Halo semuanya, kali ini mau tahu caranya bongkar-bongkar laptop Lenovo G4030 ya. Jadi bahan-bahannya ada SSD ya, lalu ada RAM 4 GB ya. Kebalik, sorry. Oke, zoom sebentar ya. Oke, sip, 4 GB RAM weekend. Dan yang terakhir itu ada harddisk KD ya, jadi harddisknya laptop ini nggak terbuang sia-sia gitu. Kita singkirkan dulu. Oke, sekarang kita akan bongkar. Oh iya, sebelum itu perlu obeng, jangan lupa obeng untuk bongkar-bongkar. Oke, kita akan bongkar laptop sekarang. Nah, yang paling penting nih, sebelum bongkar-bongkar kita harus melepas dulu baterai dari laptop itu. Make sure nggak ada aliran listrik yang ada di si laptop, penting, jangan sampai kelewatan. Kalau nggak bahannya nge-short semua. Oke, kita obeng dulu ya, pen plus kecil aja. Oke, kita mulai bongkar. Untungnya Lenovo ini gampang sih ya, jadi aku nggak perlu bongkar semua bawahnya, cuman kita butuh bongkar si kompartemen upgrade-nya aja, jadi bisa langsung kelihatan SSD dan RAM-nya, harddisk sama RAM, sorry. Nah, ntar ya, bukanya agak susah. Keluarin dulu. Oke, mantap, bautnya keluar. Kita buka slide bawah, selesai ya, nggak perlu bongkar yang ribet ya. Sekarang gue tunjukin, ini namanya RAM, ini adalah kepingan dari RAM SODIMM ya, DDR3, lalu ada heatsink dan CPU ya, ini tipenya fanless ini laptopnya, dan terakhir ada harddisk. Nah, buat kalian yang belum tahu nama komponen laptop, bisa dipakai belajar juga dong. Ada wifi adapter juga, lupa kasih ya, nggak ada kipasnya, fanless design. Lalu pegang dulu biar masih panas apa enggak, supaya kita bongkar atau aman di panel listrik apa enggak. Oke, yang pertama kita bongkar dulu nih RAM-nya pakai dua jari itu ya, kita buka samping-sampingnya. Nah, ini contoh RAM-nya 2 GB dari bawaannya laptop Lenovo G4030. Nanti kita akan ganti ke RAM punya kita. Lalu kita bongkar dulu harddisknya nih ya, cabut dulu baut-baut yang ada. Jadi nggak bisa langsung di slide ya, kita bongkar dulu sebentar. Bautnya udah, itu kita tinggal slide. Ada baut lagi satu, lupa. Oke, sorry, kita buka dulu. Oke, sudah, kita tinggal slide ke kiri ya, kita slide ke kiri, tep. Sudah deh, harddisknya sudah copot ya, masih ada pegangan besinya juga. Ini tipe harddisk itu HGST ya, kalau nggak salah itu Hitachi Group yang punya. Anyway, kita buka ke dua sampingnya, ada 4 baut di sini yang kita harus buka ya, 1, 2, 3, 4 ya, itu kita harus buka sampingnya supaya kita bisa pasang SSD-nya. Nice, harddisknya sudah dibuka sekarang tanpa ininya, holdernya. Jadi sekarang kita akan pasang SSD ya, dan kita akan pasang RAM-nya.
Sebelum itu kita cabut dulu optical drive karena kita akan pasang hard disk KD ya. Ini sorry itu saya optical drive-nya agak susah nih, mungkin agak dull bautnya di bawah, jadi harus ekstra sabar. Nah, akhirnya copot juga si DVD drive-nya. Untuk laptop baru udah jarang pakai DVD drive ya, jadi cuma ini laptop keluaran agak lama 2014-2015 yang masih pakai DVD drive. Oke, sekarang kita pasang dulu si pegangannya ya, holdernya ke SSD. Boardnya agak susah nih, kecil banget. Kita pasang dulu di samping-sampingnya si SSD. Kita udah bongkar SSD adaptanya. Satunya udah, sekarang kita pasang satu sisi lagi. Pasang samping-sampingnya, kita tinggal pasang di slotnya harddisk tadi. Caranya, nggak muat, sorry. Jadi kita angkat dulu, ya. Kita harus paskan dulu si konektor SATA-nya ke dalam konektor SATA yang ada di laptop. Baru kita bisa pasang. Selesai. SSD terpasang. Next, RAM. Ya. Sebentar, buka dulu RAM-nya. Jadi sebenarnya untuk membeli RAM itu kalau bisa usahakan speknya sama ya, yang PC-nya berapa, dan yang paling penting voltnya harus sama. Kalau emang laptopnya DDR3L, pakailah DDR3L, low voltage. Oke. Ini aku kasih tunjuk, ini RAM-nya sama-sama PC3L ya, low voltage ya. Kelihatan nggak? Kelihatan. Anyway, kita pasang RAM-nya sampai bunyi klik. Nah, ya di laptop kalian kalau misalnya kalian mau beli RAM harus sampai bunyi klik. Kalau nggak, RAM-nya tidak terkoneksi dengan sempurna dan bisa menyebabkan short dan arcing yang rusak motherboard dan ini. Oke, sekarang kita pakai KD ya. Kita akan pasang si hard disk di KD. Jadi space yang itu kita nggak akan kehilangan space yang besar dari si hard disk karena kita telah masang SSD. Tapi kalau ini sebenarnya sih punya laptopnya orang, jadi tapi sebenarnya kalau ini laptopku sendiri, aku prefer SSD aja sih, udah kenceng. Kalau kayak laptop orang ya udahlah. Kita pasang si hard disk di KD. 1, 2, 3 serut dan terpasang dengan sempurna. Cek dulu sebentar si KD-nya. Oke, tipe KD-nya tuh di bawah ya, jadi kita harus pasang bautnya di bawah. Ada 4, 1, 2, 3, 4. Ada juga tipe KD yang bautnya di samping. Ini tipe bautnya yang di bawah. Sebenarnya sih sama aja, cuman kadang aku lebih suka di samping. Ini ada obeng dan baut bonus ya, emang dapat dari kita beli hard disk KD-nya. Sebentar kita zoom kecil ya, bautnya kecil-kecil dan obeng, dapat bonus obeng lumayan. Oke, kita keluarin dulu, terus kita pasang. Pastikan keempat bautnya terpasang ya.
karena ini namanya hard disk, juga namanya sensitif. Di tempat KD itu tempatnya juga gampang goyang-goyang, jadi kita nggak mau hard disk kita rusak dan data kita hilang, jadi harus pasang 4-4 nih. Kalau zaman PC dulu kita biasanya pasang baut hard disk cuma 2. Nah, ini jangan lakukan seperti itu khusus untuk ini, karena kita mobile kita pakai 4 ya, supaya make sure itu hard disk nggak lari kemana-mana. Ini agak susah yang lubang terakhir. Oke lah, 1, 2, 3, 4 kita kencengin dulu. Oke, kita akan bisa pasang. Oh ya sebentar, itu harus kita pasang ininya, konektor untuk ke bautnya. Nah gitu. Jadi kita ambil dari si DVD yang lama, kita akan ambil. Oke, baut itu kecil ya. Kita harus pasang ya, kalau nggak ada itu ya si KD-nya nggak nyantol. Agak miring dikit, kita lurusin dikit. Coba lagi, sudah lebih lurus. 1, 2, 3. Dan biasalah agak kaku dikit ya. Jadi kita pasang bautnya. Setelah selesai semua, kita pasang baut pengunci untuk HDD KD-nya, yaitu bekas tempat DVD. Nah, udah selesai semua nih. Jadi SSD sudah terpasang, RAM terpasang, dan KD terpasang. Sudah selesai semua. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like-nya. Sampai ketemu di video selanjutnya.